barajo, caratiak lai pandai nan lagi cando. Oh, iyo. Generasi ai kapado lah panitia peralatan. Anak ko istimewa lah ka Pak Wali Sari, yang nan duduak di Imoto, basarato lah tantu kawan-kawan nan di malam. Anak ko sarato kapado wali murid, anak datang tahun lagi. Kini ko istimewa lai nyo tanah ai karekan. Anti ko karekan lah dinyo kami samo.